Dyma saith syniad i'ch helpu chi i ddatblygu perthynas dda gyda'ch plentyn. Bydd rhain yn magu a chefnogi ymddygiad positif, yn rhoi hwb i hyder eich plentyn, ac yn eu cefnogi drwy bob cam o'i datblygiad. 1. Rhowch amser i ddangos cariad ac anwylder fel rhan o'ch gweithgareddau bob dydd. 2. Rhowch amser i wrando, i sgwrsio ac i chwarae. Bydd siarad ac ymateb ynghyd â chanu, chwarae a darllen gyda'ch gilydd yn helpu'ch babi i dyfu'n blentyn hapus ac iach. 3. Rhowch amser am ganmoliaeth. Mae plant yn llawer fwy tebygol o ailadrodd ymddygiad dymunol pan ych chi'n eu canmol am wneud. 4. Rhowch amser i sicrhau trefn a strwythur i'ch diwrnod. Bydd rŵtîn neu drefn rheolaidd yn helpu'ch plentyn i deimlo'n ddiogel ac i wybod beth yw ddisgwyl. Dewch o hyd i'r drefn sy'n gweithio i'ch teulu chi. 5. Mae babis a phlant yn dysgu trwy ddynwared. Drwy wylio'r ffordd y byddwch chi'n ymddwyn, bydd eich plentyn yn dysgu sut i ymateb mewn sefyllfaoedd tebyg. 6. Rhowch amser i ofalu amdanoch chi'ch hunan ac i reoli stres. Dyw bod yn riant ddim yn beth hawdd a gall weithiau brofi'n ddigon heriol. Gallai saib fach eich helpu ymdopi â phob dim. 7. Treuliwch amser yn ystyried sut ych chi'n ymateb i ymddygiad anymunol neu problematig. Mae llawer o'r ymddygiad fyddwch chi'n gweld yn heriol yn hollol normal ar gyfer oedran a cham datblygu eich plentyn. Strategaeth sy'n gweithio'n dda gyda phlant yw i dynnu sylw. Yn hytrach na ffocysu ar y pethau bach sy'n eich corddi, ceisiwch dynnu sylw plant ifanc gyda gweithgaredd, tegan neu gêm newydd. Am ragor o wybodaeth, ewch i llyw.cymru/rhowch amser iddo.